ខ្ញុំសាឡាហើយឡានទឹកដីបាត់ចូលការដ្ឋាននេះរួចហើយក៏បុកលឺសោតែផ្លាប់បាក់កកខ្ទេចបាក់កមតោទៅណាបាក់កមតោនេះអូយលោកអីលោកណាបាក់កមតោតែម្ដងយើងគឺអតិតាំងនៅខាងភូមិថ្មីសង្កាត់សង្ឃោះក្រុងស្វាយរៀងខេត្តស្រៀងគឺម៉ូតូអមស្លាបាត់អមស្លាមកយើងគឺខ្ទេចហើយបាក់កតែម្ដងបុកបាក់កបាក់កបាត់ណាបាក់កបាត់ហើយបាក់កមែនតើនេះគឺបាក់កមែនតើហើយយើងគឺបាក់កមែនតើ នេះប៉ដាងហើយជនគួរគឺរត់របួសគួរគឺអភិស្រ័យហើយឡានមកដល់ឡានចាប់បានហើយសមត្ថកិច្ចចាប់បានហើយទីតាំងភូមិថ្មីសង្កាត់សង្ឃោះក្រុងស្វាយរៀងបានដឹកខេត្តស្វាយរៀងតាមម្ដងនេះគឺម៉ូតូអមស្លាបាទអមស្លាបាទបាក់កបាត់អពីកាលនេះយើងគឺក្រុមការងារឡាយនៅខាងផ្លូវហាយវ៉េមួយដែរបាទចរាចរដែរផ្លូវហាយវ៉េហ្នឹងគឺនៅឡានហាយឡែនឌឺបុកចំណាំងផ្លាក់ ទីតាំងកន្លែងកើតហេតុភូមិថ្មីសង្កាត់សង្ឃោះក្រុងស្វាយរៀងខេត្តស្វាយរៀងឥឡូវនេះវត្តមានសមត្ថកិច្ចចរាចរណ៍បណ្ដាទីតាំងនៃកន្លែងកើតហេតុដែរចំណែកម៉ូតូនេះកតាលើបាត់អ៎ដាច់ក្រាស់គេអូបច្រាស់ជើងបាត់ហើយនេះគឺដាច់បាត់ដាច់កមែនតើហើយនេះគឺបាក់កហើយបងយើងគឺបច្រាស់កតែម្ដងគឺម៉ូតូជន់គ្រោះដឹកតាមម៉ូតូយន្តផ្លៃដែរដឹកជន់គ្រោះដឹកតាមម៉ូតូយន្តផ្លៃដែរមិនថាឡានផ្លៃទេ ទីតាំងកន្លែងថាភូមិថ្មីសង្កាត់សង្ឃោះក្រុងស្វាយរៀងខេត្តស្វាយរៀងបងយើងគឺទាន់មកនៅគណៈបកប្រជាជនសង្កាត់ស្វាយទឿហ្នឹងហើយបាក់កអានេះគឺបាក់កមែនតើបងយើងគឺបាក់កបាត់ទៅហើយបាត់នៅអាកន្លែងកូអូយបាក់កបាត់ហើយហ្នឹងបាក់កបាត់អូស្គាល់ទេបងក្រុមគ្រូសាបងមកដល់ហើយបងគ្រូសាកំដៅហើយគ្រូសាឯងបងក្រុមគ្រូសាឯងគាត់នៅណាដែរគាត់នៅណាដែរអូចាំងគេហើយគាត់មកពីណាដែរជួយក្រុមមកពីណាដែរ អូមកប្រទេសទៅតែមកក្មេងអានេះទៅប៉ែទៅមើលទៅប៉ែដល់អីមកយំទេមើលតែគាត់ទៅមើលទៅអីទៅគាត់ដឹកខ្លួនដឹកខ្លួនដែរអត់ដឹកខ្លួនទេអូបើប្រៃប្រទឹកប្រទឹកយើងគឺអរិយគាត់បាក់ភ្នែកមកអូប្រទឹកប្រទឹកបាត់ទៅហើយប្រទឹកប្រទឹកអីមួយធ្ងន់នេះគាត់ឡើងមកធ្ងន់បាក់ដល់អីបានទៅហ៎អត់ដឹកទេនេះ ចាយនឹងបើកម៉ូតូលឿនណាម៉ាក់ជីម៉ាក់ណាស់ពីអ្នកដៃពុនដៃពុនហ្នឹងគាត់មកពីត្រប់គាត់នៅខាងជើងនៅទន្លេចាំងដៃក្មេងនៅខ្សាច់អូចាបងនេះមួកកាពើបែកកតិចបែកកតិចអឺម៉ូតូអមស្លាបើកលឿនហើយបើកម៉ូតូអមស្លាមានយឺតម៉ានទេបន្តែគាត់ឡានបត់ហ្នឹងក៏យើងមិនដឹងដែរណាសំខាន់បត់គាត់អ្នកកោះពោះវិញដល់ស្រ័យទៅពេលក្រោយទៅយើងមិនហ៊ានណាហាកាត់ទេថានៅណាខុសនៅណាត្រូវអូឡានឆ្លងមកនឹងត្រង់មកហើយ អូចឹងអូចឹងឡានចេញពីចេញពីសាលាសង្កាត់ស្វាយទឿចេញពីធ្វើផ្លូវហ្នឹងបើកឲ្យចូលមកនឹងត្រង់ម្ដងហើយម៉ូតូមកបើកកើតអូនៅតាមការលើកឡើងរបស់សមត្ថកិច្ចអត្តកាក្រុងអត្តកាទេបងនេះយកឡានអត្តកាស្អីអត្តកាដល់ហ្មងអត់ទេអត់ទេផ្នែកផ្នែកចរាចរណ៍ខាងក្រុងនេះថាឡានគឺចេញពីសាលាសង្កាត់ស្វាយទឿ ចាំពីសាលាសង្កាត់ស្វាយទឿត្រង់ភ្លឹងហ៎រួចហើយក៏អូខេបុកគេបុកហើយចូលដល់ក្នុងហើយរួចហើយយ៉ាយរត់ទៅទៀតឥឡូវចាប់បានមកវិញហ៎បងយកវិញទៅយករកឡើងហើយអូយលោកអីកោកកម្មអីកោកកម្មយ៉ាងនេះណាគឺបុកអូយកប៉ែកនៅយំទៀតអត់ទៅមើលកូនមើលចៅនៅប៉ែកនៅយំហូហូនៅហ្នឹងអត់ទៅមើលកូនទៅប៉ែកសោះទៅមើលទៅប៉ែកសិនទៅមើលប៉ែកសិនទៅក៏ទៅប៉ែកសិនទៅយំហ្នឹងនេះចប់មិនអីទេបើគាត់ស្លាប់កំដៅខ្ញុំមិ
ลงไปลงไปตรีละนาติดตามผมสมัยสังกัดสังคอกรองสบายเรียงคายสบายเรียงบ่บ่นตุรเตสังเกตจนนะนาคือมาโตอําสไลนั่นคืออดักกอปัดดักกอปัดแต่ม่องให้บ่บ่เยอะกับจานามวยท่ามาโตดอกดักกอเกียงบัดเกียงบัดเกียงบัดอ๋อจับบัดนั่นอาลันไปมองตีละนาได้ยังไรบ่ได้ยังก่อนได้ยังก่อนยัยบ้านได้บ้านได้ก่อนสู้สไลยำได้ไฮโลไฮโลได้มั้ยยังไรยังแต่ไปได้บ่ អញ្ចឹងបើយើងពេលដែលគ្រូថ្នាក់ចរាចរណ៍ដូចព្រឹកមិញអញ្ចឹងតែពេលដែលគ្រូថ្នាក់ហើយយឺនបាក់យឺនទេអាចតែគ្រូថ្នាក់ចរាចរណ៍ម្ដងពេលដែលយើងសភាគាត់គឺបាក់យឺនទេបាក់តិចតិចនៅមិនតែតិចឬក៏លឿនវាមិនសំខាន់សំខាន់បំផុតគឺធ្ងន់ឬក៏ស្រាលតែប៉ុណ្ណោះបើបាក់ស្រាលបើបាក់យឺតល្បួស្រាលបើបាក់ធ្ងន់បាក់លឿនល្បួស្ងន់បើបាក់លឿនមែនតើគឺស្លាប់តែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងណានេះអូចាប់ប្រា
nih, ground tak caprang nih. Nah, oh.
này chập răng là sắc sport mà tôi trong hai chia tay của thà cột mưa khơi bươn lưới đó mà đang là chập răng chai ừ chắc rồi hãy một đợt thằng đại co thì bọn mình chập răng tới hay nè bọn mình chập răng à tay cột chập răng mà đây là người chập răng chai này chập răng lòng lưng này là o lưng là o sport con này này bây giờ cứ làm chập răng này cứ là sắc đó sport con này cũng thua mà đá thế nè đừng mưa hay cột tay cột chập răng nữa cái này tôi nhưng mà đó là lái cho nơi sân cát sân bay trước này ở tinh tăng cái lái cái hai đập ôi mà bật thử cao đồng chạm thì xong em trai chết trai đấy ngồi mày mày lấy ra cha ôi à sàn hay sàn cụ ơi sàn hay xong em từng em trai mà thiết à hả sầm xuống thế này ôi đó sầm xuống mày ổn miếng cua sàn này ổn hả sầm xuống trong ổn ôi đây đây lái mới mà miếng cua sàn này miếng đấy nơi đây thầy xong cho lần rồi lịch xong lần ít chai cho nên mà thưa ca luôn rồi ôi bà đã cro đêm đang thưa bà nha ôi à nãy bạn đã thưa bà phuân đang bà cha sợ bà chết đang đang giờ bà nãy mơ mà thầy chạy thưa ca mau xong ít chai bà mặt thăng rồi riêng sát bà đã bàn tay còn ha quật sát bàn tay còn ha quật mình mặc kia đấy từ xong ít chai được một tiết bao nhiêu đi không chẳng này đơn lại hết cảm ơn lại phải lại cái đam mày cái đam làm sao này ôi à mưa luôn phun thay sạc cát đằng kho cái rong sạc đằng khay sạc đằng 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 khang vớt thay vớt chụp bút prasa na nơi là bom ở vớt chụp bút prasa ở đây đây bom ở đây ở đây còn ở đây đi còn ở đây đi còn ở đây đây cho là phải con dây ban ta hai lỗ nâng ở đây còn dây ban xuống đây nhắm ta còn coi nhắm ta chẳng ở đây đi tập bay đây tập mưa tập bay đây tại mà tôi bạn co bạn đâu làm sao hai đem đo gạt để trả cho nên mà bọc lan đây này làm cơm phun này sơn nắng nên làm nắng bọc cơm phun đây làm giờ giờ bao hoài để sang đây bao ruột là cả tháng chắc là bao nhiêu nãy bây giờ cứ trút ngay đi đặt trong mà cầm càng nghe tụt bán á rót trút thì mới nó cứ nơi play hai vậy nơi khang mốc bị chia lái sáu điểm cứ mua cả này tp cứ nơi nơi nào thế vậy cả này tp vậy lấy cho mày ở đây cả này tp nơi nào thế vậy chụp lịch bạn ấy tràn về mơ cả này tp ô cả này tp nơi không đồng bằng sẽ được cảnh sẽ chi lưu hay trong này cả này tp nơi à chất hàng trăm bảy đám á hai bảy trăm bảy đám á cả gì vậy á anh ấy cứ chỉ cả này tp buồn mà đó còng sợi đi qua cái này còng mà bông hai bảy trăm mấy này tụi bạn buồn gặp lừa nhóm buôn này ta đây buôn này còn đặc này này cứ nông còng sợi đấy cứ buôn cả này còn là còng á nè tru mình toàn dục thế nè mình toàn dục thế buôn cả này bạn đã hay mình toàn dục thế bây giờ phải chặt dây mình lên nam phải chặt dây nè cứ ở tây tăng cái lại cái hai đặc là phun thay sừng cắt sừng khoa còng sợi đấy khai riêng hay còn đặc nông còng sợi đấy còng càng nhiều tụi bạn cứ buôn cả này lại chẳng buôn cả này bạn ồ một bài cái gì cho đây là bút ngoan đây là bài đây ồ chẳng ai đây là bút ngoan đây bài bài gọi đó đây đây bài phổ phốt ngoan ồ cùi cào ăn miếng mũi miếng mũi đây ồ này ồ làm bài máy cho say khe bài mình lại cho được group hơn cho tập bài năng bạc co bao đây phum thay mấy sừng cắt sừng khoa còng sừng riêng khai sừng riêng miếng tê cho tập bài ta ở đây tao tàu là pet máu ở đây là cột máu trường máu đây giờ tập pet na cột mình nè là bu na cột mà dùng sau làm toàn khuôn này cột mình nè là bu na cột mà khinh câu cột chẳng cột dùng chẳng cột toàn tập pet đi mà bây giờ cột tập pet không mấy bây giờ tập pet mới cột máu này bà bây làm pet là pet tân máu đây tập mới chưa được luôn đâu chẳng ai pet kia mình giao lôi đi pet đó là giao lôi đi mà tham mấy giờ tập pet tân máu tập mới chưa được luôn đang mong đây chẳng là lươn mấy bây giờ tập pet tân mong đây bây giờ tập pet máu đây tay là bu đấy cứ mình nè luôn lại ra cho đấy nè cứ quật mà dùng mà đặt tập pet máu đây kia mình giao lôi đi bông pet đó kia giao lôi bắt tập pet đó bắt tập pet đây giờ tập pet tân máu tập mới con không sai con máu đây giờ pet kia giao lôi nè làm pet kia giao lôi nè làm bà ruột kia giao lôi đi bông ta đặt cơ mơ đặt mơ để cho được luôn bay con đi
đặt chân vào nó cứ cho nó cứu cái dân tam tàu là cứ thằng này một trong cứu sát bà quật đi nè giáp mặt đai bà quật đi nã cứ mặt đai bà quật cứ mình cứu sát ra cho thế mặt đai bà quật khơi con dùng cái bị dùng làm toàn khâu này ba toàn khâu này là đây con quất đặt tam mặt tàu mặt đai mò mưa cầu nó cứ đặt tam làm phèn nè từ chân từ nè tít tăng lại cái phun sumai sạc sạc khoa con sumai khai sumai riêng bồi dưỡng nè nâng à bộ khang tố khang sạc vài tưa đại khang khang chớ nó cứ sạc khoa nâng à sạc khoa nà cứ lấy như cái tha nâng à bàn mà chưng mà khát phê nà bây giờ hay nay mà tàu bà con cái đại co bát đại hay bát đại co bát đại hay phun sumai sạc sạc khoa con sumai riêng khai riêng nà cứ nơi khang này cứ là bong vật thay tam long vật chấm pu prasa hai cái vật thay hai khăn ông cả này đại khu này đã cho cầm càng nghe thủ bán đại sản xuất khăn ông cầm sợi riêng ti mui cái này ti mui cứ nơi một vị trí lái sợi riêng cái này ti pí nơi đầm bón sẽ được cách ở phía tây chỉ lú cái này ti bay nơi toàn một đường hàng là pram bay đam hai bay ba đại hàng đại là bay chính kế đúng hay cái này ti bốn nó cứ chỉ cái này đi hai ba cứ khăn ông mui cái này cứ khăn ông cầm nè cứ miền buôn cái này ba đại hai ติดตั้งหลายการให้ผู้ทำไมสังกัดสังคมกรองสบายดึงใครสบายดึงนักเติบโตมักนั้นวัดทำไมบัดวัดทำไมดับลงบ้านบ้านอะไรโอ้ในปลาอะไรบางคนปลาอะไรหยับน้องเป็นมวยไอซี่ฮะบุญท็อกสับมวยเอาคนจะอ่านจังยึกบัดกาไลจะไม่ได้บุญบัดกาไลคนนำมาเช่าไปทำท้องคือสระบีคลาสเซ่จังสระบีคลาสเซ่บางยังจับไปทั้งไงที่ดับปรามดับบุญดับปรามนี่เราหดดังไงที่มาเพย์มวยนั่นคือจะอ่านเครื่องเหมือนนั่นคือบางเวลาคือจะอ่านเครื่องนะคือจะอ่านเครื่องเหมือนนั่นคือยังบางอยู่ยังจำตัวรบมาโต้นึกให้กระเช้มันโดนกระดิ่สังไตรประวิธีบาดสังไตรประวิธียังเนี่ยปมปนเยอะแต่จนตัวรบมาโต้นึกได้แต่ยังรีบร้อนนี่เตรียมตัวรบมาโต้รบสามีคลาสเซ่จำนายเด็ดแต่ตัวไตรโซ่กับตัวนอสิกัมดาซาดกระวัลกับปงได้กับปงได้ตัว